pretty gyal. Mi a call around a front and mi nuh hear yuh. Yeah, mi did deh inna back deh so a pick two coconut. Oh. So yuh coulda left one fi mi? Girl, mi nuh know seh yuh want none, girl. Oh. Otherwise, how school? Girl, school stressing. I tell yuh, yuh see a EDPM, EDPM have mi head a spin. Right now, all yuh have CXCNA something, yuh haffi go study fi all a dem something, girl, right now. I true even know. Mi understand yuh feeling, yuh know. All yesterday mi go a school and wet up. Rain fall every day. Yuh know, late mi a come home from school at evening time. Mi know, girl. Weh day mi go over Petersfield, and mi out deh how late, yuh know. Fi sure, yo. And yuh turn up out a crossroad, no taxi nah run. Mi understand di feeling. And when mi go home a mi yard, mi mother ask mi how mi a come home so late. So much CXC yuh plan fi do? Girl, mi probably bout six. Britty! Yuh can manage six CXC? Well, a joke dis year. Even if we can't manage, we will try, but we will pass them in God's hand, I will do it. Amen. And if it's a one, yuh get it. And if it's a two, yuh get it good. Exactly. So anyways, what yuh plan fi do? Maths, English, POB, Soci, Science, and Yuh know, NCHAP. NCHAP. Alright, yuh good. But mi plan fi do something inna grade 10, yuh know, but to mi a do it CHAX business. Mi go hardly get fi go a evening class. Just cut off, yeah, man. Mi do dem inna grade 11 and sixth form. Oh. Now, see some my likkle, likkle brain right so right now and then, yuh know, yuh hear seh mi a walk pon road, man. Not true. Yuh a walk wid all trouble buckle tie round yuh, cloth tie round yuh head. Yuh mother fi carry yuh go a church, mek dem pray fi yuh. And then di prayer nuh go so work again, 'cause some a dem a devil. Anyways, right, girl, so yuh can't clean up yuh yard? Yo, girl, yuh come off fi fast or yuh come off fi talk bout school? Yuh know seh a pay dis ting yuh deh pon, Britty. Pay dis ting. As a friend, yuh a come dis yuh friend. Anyways, when I saw two tan bad and look pon di amount a wasness dem, mek we go round dis go talk. If it bite yuh. Come on. Then if it bite mi, yuh know yuh haffi go pay fi it. A fi mi yard. Yard bushy, bushy like a. Yeah, dem woulda swell up. Quite full a wasness. Want to wash dem bite upon yuh eye. Girl, remember seh mi mouth nuh join church, yuh know. Mi tell a whisper dem fi bite, yuh know. My neither. Anyways, man, I couldn't go take off people dem slippers 'cause a borrow mi borrow it, yuh know, and dem even know seh mi left fi yard inna it. Oh, take off it before yuh hear seh yuh pocket, yuh nuh have no money fi pay it back. Look pon yuh, yeah. Girl, dat numb belly a kill mi. Yuh don't know mi a feel some cramp and pain inna belly right now. Then girl, yuh know better yuh borrow one a mi panty or one a mi pad dem and wash off and then yuh go back up. A good ting dat, yuh know. Alright. Come on. A round a back yuh a walk? Yes, let me come right back. Girl, thanks, yeah. Girl. Anyways, girl, mi a two fi tell yuh. Mi a two fi tell yuh, girl. How yuh never tell mi seh yuh and such boy a talk as a good friend? Girl, mi and him just a talk. Mi nuh waan rush tings. So a nuh rushing tings, so mek yuh never tell mi. Mi tell yuh everything and yuh can't tell mi. Girl, mi did a tell yuh, but mi just a wait pon di time fi mi just tell yuh when mi know seh everything serious and ready. Girl, one ting though, di sun hot. Hot nuh fret. Hello? Eh, eh. Okay, baby, mi a come. Love birds. Alright. Mi a come back yuh panty as daylight. As daylight, yuh know, nuh mek mi haffi come for it. Girl, mi a come back yuh piece a jazz. Okay. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I think it's too long. Why yuh seh come down here so? Weh yuh expect fi mi and yuh go tek a swim? Mi and yuh know seh mi cannot swim. So, a haffi someone else. Alright, mek mi come clean now. We a talk fi a year now, and di relationship feel like inna sweat now. Talk yuh talk, mi a hear yuh. Yeah, hold out for mi. Before we talk talk, I'ma ask yuh a question. Weh yuh seh to mi? Yes, yuh a go wait till mi done wid school and finish weh mi haffi finish. Yes, mi did seh dat, but man wi seh anything fi win a woman's heart. But it seems like mi waste one whole year pon yuh. Yuh not only lose one ear, yuh lose mi. Because unu man, only ting unu want a just be a kitty kitty. Deh pon di brain like it cyaan come off. Alright, yuh see yuh life unfair, yuh a talk bout we man want kitty kitty. Yuh never see dat when mi did a tek mi lunch money gi yuh? A airtime. Or sometime mi not even eat, just fi gi yuh mi money. Dat a di least, nuh worry yuhself. Yuh see when mi out school and mi get everything and mi become one doctor, mi go gi back all a yuh money, so yuh nuh haffi worry bout dat. Just call it di end yah so. So yuh seh we done den? Come like yuh deaf. Yuh waan siddung yah so, happen to yuh? Bwoy, yuh know seh mi girlfriend break up wid mi. Oh, di girl dem mi see a back round corner gwaan so. Yeah man, a she, see, yeah man. Like how yuh single now, yuh can be a girlfriend. Is a single woman now. Why? So dat haffi go gwaan, yuh see mi? 'Cause right now mi single, same as yuh. So tek mi number now. And we can meet up and talk. Yuh ready fi it? Come on. Alright, no, man. Yuh move so slow. Yuh know, man. 427-6494. I'll leave mi name. Mek sure seh yuh call mi and we link up and go and talk and, yeah, yuh know. Alright. Later. Hey kid, don't ever let them get inside your head. Wah yuh want now? Mi nah trouble yuh, man. Oh God. So mek yuh out a breath? Eh? Oh, oh. Ooh. Yuh know seh a mi and one likkle girl a par round through di area, and di girl go. But up back both side. Mi thief a man cow. And him kill her. 'Cause all now mi can see she a come. All now mi can see she a come. Kill him fi wah? Just a thief one cow? I'm a contract thief, yuh know. But she insist to thief cow. So mi now, like a idiot, go and follow and think dat money mi a go thief. And di cow di girl a thief. So yuh left him up deh? Mi haffi left him backside up deh, 'cause yuh know, him likkle and tiny and him can't even manage di bull. Di bull have him so. Di bull have him so. And di bull have him. And look him. Right now. So wah yuh a go do now? So when di pickney mother want him, how it a go go? I don't care about she, yuh know. Yuh see mi now, I never tell nobody seh she a work wid mi. Right now, she get catch, I need a partner. So, yuh can thief? A fact yuh come invite mi fi dem come kill mi. It's either yes or no. Can yuh thief? Well, mi know a likkle ting bout it, yuh know. And mi used to do it one a time. Alright, yuh a. Yuh have a phone? 'Cause I don't have my phone, yuh know. Mi nuh have mi phone pon mi now, yuh know. Try remember dat number inna yuh head. 363. 363. 6916. 6916. 363. 6916. Mi remember it, man. Call mi as soon as yuh reach. Alright, yuh good, yuh know. Mi call when mi reach home. Mi a call dis bwoy and mi nah get him. Mi nuh have time fi waste now. Mi go check my friend right now. Mi a see weh him deh pon. Jackie girl, wah gwaan? Yeah, weh yuh tek so? I'm tired. Yuh know far mi nuh come from? So wah gwaan now? Yeah, but easy girl, yuh come see mi relax. Weh yuh come bout now? Girl, from mi get weh yuh nuh text mi back. Girl, mi father tek mi phone 'cause mi bredda informer. Yuh done know mi bredda come down already. So how comes him tek yuh phone? 'Cause mi bredda a chat bout how much mi go link man and this and that and get 5 grand and one bag a excitement up here, girl. Mi haffi convince mi father seh a lie mi bredda a tell pon mi. So let's stay. Yes, girl. So yuh good though? Good, ever good. Yuh mad? Mi must be father. But Daddy, yuh know seh yuh cyaan come inna dem disguise yah, man. Nikki, Nikki, mi cyaan believe weh yuh so fool-fool that can kill a thief or a gunman. Nikki, but Daddy, a wah mi see yuh go so? Hmm? Daddy. Nikki. A one a mi friend dem, Daddy. Man friend or woman friend? Woman friend. So Nikki, a really that yuh sleep with? But Daddy, mi nuh, I knew something weh mi coulda find. Nikki, yuh tek up a pot and lick a man inna di head, yuh nuh tek up bottle. Daddy, mi fly home. Weh yuh friend? And shock and panic. Weh yuh friend? She run go around deh so. Call her. Get up! Can man come here? Daddy, mi nah carry man come here. No, miss. Yeah, what happen? Why yuh a run? Eh? Why yuh a run? A so mi see yesterday man a run inna house. Dem think a thief. Yuh know seh a whole heap a thief a grow and a thief people things nowadays. Dem think when nobody come thief and kill mi, I feel seh mi a suspect. Yuh know? Nikki, Nikki, yuh see no thief? Yuh see no thief a go round a thief nobody things? Eh, Nikki? Yuh see nobody a go round a thief nobody things? Daddy, a so mi hear seh a one big thief down inna community. Nikki. Yes, Daddy. How big thief spell? F I G E. Daddy, mi nuh remember the rest of it. Congratulations. You just win yourself a death sentence. Daddy, but mi think a one big burger yuh see yuh go buy a chat bout death sentence. Yuh know mi cyaan spell. How yuh a move so? Buy one what? Buy one what? Nothing, Daddy, nothing. One burger? No, Daddy. One burger? Nobody, mi never seh burger, mi seh burger. First thing, Daddy. Gunman when yuh pretend to be a gunman. Yuh tek up a battle like a this, seh yuh a lick out one gunman. Nikki, how kind of pickney mi grow up? But Daddy, yuh lucky seh mi didn't even tek up a pan and run go lock up and lef yuh one out a thief everything and gone. Yuh try, but mi lose half a yuh. A mi tek up mi son tek up all a dem pot. Yeah, man, yeah, man. Mi glad yuh nuh hear mi now. Oh, sorry, Daddy. A yuh a broke up mi daughter? Mm-hmm. A yuh a broke up mi daughter? No. So how every move yuh move in the back of yuh? No, I move for time. You can't slow. Yo, miss. I'm sorry to say the night is end here. You have to go home. But then she alone can't walk, go around by the river far. The light, look, it's not night. But night ends here right now. But she may go the dark. Oh, follow, out of that. Daddy, mi have to Wait till I come back in the yard, then. No, wait. Daddy! Yo! Come here now. Hold on, man, mi a come. Ah. Oh. Bwoy, yuh a pick mi up, yuh know. Good afternoon, sir. Deh, unu nuh cook. What about the music thing? Music good, Daddy. One a mi friend go link mi and him go write one song and go on normal. Cause mi hear seh yuh on YouTube and mash up the place with some big tune, yuh know, sir. So yuh just a ask mi bout music, so? Cause yuh never ask mi nothing bout that yet, yuh know. No. And mi phone a ring. Yuh ever encourage mi fi thief and mi nuh deh pon that? No, mi talk, yuh know, mi son, mi talk, because mi realize everybody mi encourage fi thief a get catch. It's like nobody can thief professionally. But like when yuh inna music, and yuh a mek some money, maybe look more from now, mek yuh a top thief. Yuh nah talk nothing wid sense. No, because weh Nikki deh? Weh Nikki? Yuh know seh dat, yo, yuh sister one mad piece a gyal. Mi seh mi go pon a mission. Mi neva waan seh it, but yuh ex-girlfriend, di last one, weh dump yuh and walk out. Mi and her did deh, man, and a link. I have her inna her room. Sometime him waan use di bathroom and seh him nah see her, she peep inna one a di cup dem. And him waan mess inna one a di likkle jug dem weh cut off. And sometime, di daddy round deh, so I fi pin up mi nose. Him will mess swell and weird, so old. So daddy, a yuh mek she lef mi? Well, mi son, that's why when mi a bawl off her, yuh a laugh off a mi. No, no, a nuh really mi mek she lef yuh. Mi ketch her pon a mission round a back a chat to somebody seh, yuh nuh have no money and dis and dat. So, mi haffi just mek she any and den, yuh know, try fi get something out a, but no worry, she a go go a prison. She get ketch, yuh know, thief a bull cow. Daddy, right now, mi bull cow hang him so. Di bull cow hang. No, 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 Daddy. Hold on, hold on, tell yuh bout yuh sister now. Mi deh round yah now, a come in, tek up water bottle. Lick mi inna mi head. Mek it fi di boy son use di pot. Yeah, mi nuh tell yuh seh I want likkle jacket, yuh nuh seh I eat dat. Mi nuh never jacket yet, yuh know. I don't know. Everybody can be jacket, mi can be jacket, yuh can be jacket, so why sense? But as mi a seh, di music ting now. No money nuh deh yah, mi can thief, yuh know. No, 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 no. A big project. No, no money nuh deh deh. Mi nah tell yuh nothing bout mi music. 'Cause at first yuh never waan hear nothing bout it. So how yuh interested now? Dawg, yuh know, mi hear somebody tell mi seh being a artist, yuh mek nuff money. So, so being a thief, yuh nuh mek nuff money? Well, mi son. So yuh a contract thief. A contract thief is nuh mean seh yuh thief yuhself, yuh thief fi people. Mi nuh mek really nuff money out a it. So stick to yuh job, Daddy, and mi stick to weh mi want. So yuh a encourage mi fi thief den? Yuh see, yuh know, think twice. Bad to bad, Nikki believe inna my music. I know mi and her fight sometime, but she believe inna mi. Yuh, who? Dat encourage, yeah. Who, Nikki? Yeah, mi sister. Nikki? Yes. When mi haffi tek him phone and mi see whole heap a man number line up. Burger man, KFC man, a credit man. And Jordan too. Yuh nuh see Jordan number inna it? Mi see Jordan number wid like di man bwoy buy lollipop can come in. Well, yo. Him come over here already, yuh know. Inna who house? Right round yuh room. Pon mi bed? Pon yuh bed. As in, Bow deh, Daddy. Why am I doing her music? Why? I must find I can't believe weh yuh do to mi still. Di girl nuh fit fi yuh. If yuh never get rid a di girl, mi son, Nikki! Dangerous bad man. Later. Yo. How di girl deh? A one a mi friend. Come on, wait a minute. Because Daddy rush off and we haffi run go down di road. Call her back. And back she come back. Mi nah call her back. Daddy come back up here come see girl. Yuh know seh yuh turn bad though. Weh mi do? Boy. How girl come in and call mi? Yuh never deh. Weh mi fi do? Yuh nuh see yuh gone a studio? Yuh nuh have mi number? Oh, yuh nuh see yuh phone get take away. Yeah, man. Yuh nuh see yuh gone a studio? So yuh deal wid di president? Mi deh, how yuh deh though? Good. Yeah, brother. Brother, come on, see. When she a come back up here? No, no. 'Cause Daddy rush off right away, but she seh she nuh come back up here, 'cause Daddy did a tell mi, but yuh nuh know seh, Daddy a tell mi seh, di girl weh did up here weh day, di one weh seh can't cook. Yeah. A him and her did deh. A lie! So that all along mi think di girl gone a run a Daddy room in deh. So Daddy did dat nasty and disgusting fi mi go wid him son woman? Tell him, tell him. Just know seh dat father. Yuh bun mi, yuh know. Yeah. Just know. But mi see man. Yuh know seh all a gwaan mi think yuh did know too. Mi? Don't miss mi from mi nuh know nothing. From other day mi see man daddy a move close, mi a seh, sitten inna something, but mi a rest it from mi never catch dem wid mi eye, so mi lef it alone. So weh she deh now? Yuh know what? Daddy a tell mi something like him mussi thief cow or something. Mi nuh even interested. From yuh mix and mingle wid daddy, yuh know thief nuh go go cross her mind. What she want money? Nah, mi done talk bout dat something deh, yuh know. What, unu nah go? Mi nuh know, people. Daddy did can come see. And yuh did deh yah whole time. And yuh fi ask. So mi run go down di road. Mi nuh know if him tek out nothing. Oh, dat, check out weh dat deh pon mi phone. Hello? Yeah. Okay. Why pray? So him torment and, but yuh a go now. Mi a write my song, yeah, man. Come on, go a studio again inna di day, so go and do yuh thing. Alright. Yeah. Pretty. Girl, if yuh come a mi yard and bathe and wear mi panty and go yard, yuh nuh come back. See if yuh load up yuh same thing so. Yuh, a true cah rain did fall. But girl, fi yuh borrow somebody things, yuh suppose to bring it back. Yuh nuh fi wait till dem come back and ask yuh fi dem stuff. Yeah, yeah, yuh a talk bout yuh piece a jazz weh did have hole inna yuh body. But anyways, cut fun and joke aside, mi get one job now, and di job weh mi get, mi go mek money. So mi can buy yuh 10 times di jazz dem weh yuh have. Yuh nuh see yuh jazz dem out a fashion. Oh, but when yuh did put on, yuh nuh know. Girl, just mek sure seh tomorrow mi get back mi jazz, dat mi can get it fi soap and use piece a kilt and mi done talk. Anyways, mi a get back yuh piece a jazz by tomorrow 5 o'clock. Mek sure. Watch yuh left. Yuh tek too long, man. Listen mi. Tek long wid wah? Mi tell yuh seh mi did a deal wid something. Mi did haffi talk down a girl. Which girl? Britty. Di one weh mi did a tell yuh bout. Oh, dat Simon seh, yuh know mi a seh, yuh know. Yuh see, when time mi and a work, mi and a work. And yuh see, when time mi get a mission fi do, and I get a time, mi work hard. Dat is di reason why di girl get catch fi cow, yuh know. 'Cause him cyaan do funny, yuh know, and mi a seh, bwoy, I wonder what kind a mission dis, and I think a some big money mission. But wait, 'cause yuh never tell mi seh yuh have one mission a deal wid. Yuh want mi get a mission fi thief two laptop? Think a highway crime weh deh a go do, man. Dat a easy one, two, three ting fi do, man. Yuh know what is a one, two, three ting? Dat a easy one, two, three ting. It might nuh easy fi yuh. Yuh know what a those computer? Millions of dollars. So, fi get dat deh computer deh, yuh haffi go through multiple security. And dat a true still. Oh, yuh better know dat. So, yuh never know. Fold di clothes dem properly. We have cancel today still. So weh yuh plan fi come? Mi plan. Otherwise, not. When mi fi come, when mi plan fi come help yuh wid di crime? No, weh yuh plan fi go now? Oh. Mi a go back up a yard. Mi a sing fi deal wid. Oh. Yeah, no. There is somebody down a river. Want yuh link. Down a river? Yeah. There's a slim girl weh mi daughter. Your daughter? Yeah, dem a friend. Oh. But yuh want yuh good up mi go do. And brassiere yuh a fold too? No, mi daughter brassiere, him can't wash clothes. Mi haffi wash dem clothes. As big as yuh see dem be, yuh nuh know fi wash nothing. So yuh hear mi a seh now. Want yuh go down a di river. And want yuh try fi convince her fi be yuh friend. Fi be mi friend. Why? 'Cause yuh weh mi want do. Yuh see mi son ex-girlfriend Rich, she and him have a link together. So yuh see, if yuh can convince her and be friend, she can carry a link di rich girl. Okay. So yuh have a chance to get inna di house. To get di computer dem? No, there's not di computer in dat house. Oh. There is a will. Yuh will understand when I further notice. See yuh want mi do. Be friend wid her, and then when she tell mi bout di rich people, let mi fi friend dem too. I seh, weh yuh want school go do? Mi seh, yuh a go friend wid her. Go down to di river, 'cause she deh a river now, yuh know. Yuh a go convince her fi be yuh friend. Like, nice her up, yuh know, dem love beg friend. Jamaican people love beg friend, whether young, old or in between. But hear weh mi a seh. Once yuh be friend wid her, she and di rich girl a friend. So anytime she a go deh, yuh a go end up carry go deh. Oh, so she a go introduce mi to di rich girl. But if Nikki is going there wid her, don't go. Mi understand. Because Nikki can't keep him mouth. A fi yuh pickney, yuh know. And mi nuh feel like a fi mi pickney 'cause yuh inna di thief wid mi. Yuh bathe from morning? No must bathe. But yuh a bright. No, come down here, this bathe with. So, weh yuh deh? Oh, di straight ting a play doh yuh gi mi fi bathe. Mi just a go seh yuh a bright. Yuh see dem ting yah? I tell one place. A thief, a thief dem too. Come out of mi house. Out of mi house. Yuh can't leave yuh house at free will. But look at yuh, yuh bright. Out of mi house. Out of rent. Right. Daddy, yuh see mi brassiere? Ah! Yuh look one brassiere now. Pass it. Yes. See, yuh haffi mek everybody know seh a one brassiere. Pass it now. Nah, seh when di school money buy brassiere, but nuh waan have man and no man can't show buy no one. Oh, Jesus Christ, I want to dem, man. Yuh know, I don't. cut off somebody deh. Hey, girl. How yuh wanna do yah so? Wah mek yuh? See, yuh nuh afraid a drop off inna deh so? So mek a yuh one catch up right yah so. But I tell some mi friend dem gone lef mi. See, a raise a voice fah. Like a mi mek dem go lef yuh. But mi a tell yuh, yuh nah hear. Wah mi tell yuh ears dem. So wah yuh name? Kayla mi name. Oh. So yuh deh pon differently? Mi deh a chill out yah a beach side. Beach side? Yeah. Come on, I can't feel yuh mentality gone too. So, wah? A weh yuh a go yah now? Mi a go. After yuh lef from yah so. Mi go a mi yard, mi fi go. Mi nuh know. Suppose yuh have boyfriend. So who a yuh friend dem? Brittany, Nikki, Kayla. So, Brianna. And Brianna. So yuh can introduce mi to dem? Or mi can be one a yuh friend dem? So mek yuh answer so. Yeah, man. Mi seh, mm-hmm. Anyways, I come down and fi get a swim, yuh know, but di water look weird. No, di water now. No, no, it just look ghostly, yuh nuh see nobody deh pon di river different from yuh. And mi not even know weh yuh down yah so. Weh yuh did come down yah come do, mek dem go lef yuh? Mi and dem deh a chill out and dem gone lef mi. Mi nuh know weh dem gone from mi yard. Dem have a right fi go lef yuh, 'cause I don't know wah dis yah wi see yuh wake come a river. Lef mi and mi clothes. Mi a beg yuh nothing? Yuh see mi have a nothing fi yuh? Yuh look like a pop down chuck. But anyway. Yuh see seh yuh drawers out a door. Which drawers? A tights mi inna. But yuh nuh hear di noise over deh so? Girl, mi seh di Froome win. Dem get. Oh, Froome and who a play? No, mi nuh remember rest di name. Mi nuh remember it. So yuh can't get dem a play. So yuh can't get one ticket fi go over deh? Yuh give mi money? So none a yuh friend dem nuh have money? How mi fi know dat? Yuh decent. So most over dem, over deh yuh friend dem gone? Girl, nuh see mi hot. Weh yuh a do? Go tek a swim now. Alright, 'cause see yuh a buy out di argument. So yuh gwaan, man. Why? Mi walk inna seh 'cause mi afraid fi drop off. So mi can't walk so far. Walk up. Walk. Yuh want fi yuh foot dem? Broke under dem? At least broke under dem, but a nuh fi yuh man kick. Fi mi man kick can't broke under it, 'cause yuh can't manage it too big. Mi glad yuh know that's why fi yuh one big, so mi nuh see it. Yuh looking not very fair. So yuh can't swim. See, yuh nah come inna di water. How mi tell yuh? She mama tek off brassiere pon him. Look, girl, stop watch mi. Like when people watch mi. Hey. This not this girl. They are take off everything. Water cold. So, wah gwaan fi yuh now? Nothing. Although mi just know yuh seems nice. So yuh good at everything. Come to yuh man. Wait, a di river, yuh see river look deadly. Where yuh see yuh go? Come to yuh man. I no man, girl. Single life is the best. No man, now when yuh look, yuh have man everywhere. Yuh don't even know mi much. Yuh see how yuh know seh mi have man, if mi nah no man. Enough time. Yeah, but mi, what mi name? Brianna, weh yuh want name? What name, Brianna? Google down yuh name. Mi nuh have time fi dat. Oh. Come like a argument yuh come a river come inna. Mi nah look argument, but yuh tell mi seh mi a man and a come here look fi yuh man dem. Yuh look fine, yuh look. Girl, done di argument. Yuh nah go swim. Yuh sit down and see what take in water. Mek mi take in it. Little girl, don't do that. Stop mi now. Yuh stop mi. Yuh know, mi push yuh off. I push. Mi push yuh off, yuh know? No, don't push mi off, mi can't swim, girl. Then yuh come over, yuh can't swim. No worry bout mi, I swim. No, yuh nah go jump off. Yuh boring. Yuh nah come? No. Mi gonna jump off, yeah. Go on, yeah. Mek sure yuh look, yuh know. Yeah, mi a look. Do nuh dead. Nah dead, girl. Down deh deep. deh so, so tek. What happened to the friend? So mi fi tell yuh. Yes, I chill, mi can swim. No waan drown. Mi can come off, mi could be just sending the boat dem so. Ah, hold on. Mi seh, mi feel good. Mi too, girl. Wash out some crosses off of mi. Some, yeah, really crosses, so yuh haffi wash off it. Yeah, crosses. Yuh feel like. A so far yuh live, likkle girl? No, sir, that's like on the road deh so. And mi so cool. Mek sure seh yuh bend the corner here, yeah, yeah. Yeah, right up deh so. Yuh just a chat chat, so yuh nuh walk up. Yuh more yuh talk, more. I fi shut up yuh mouth. Hey, that come, shut up yuh mouth. Yuh mouth a yabba yabba like a what? Yuh fi yabba yabba. Mouth mek fi chat. What nuh chat too much? Yuh fi mek fa? Nyam. Nyam alone? Yes. Yuh try walk up. 'Cause mi waan go tek off dem and go bed. A man, yuh waan go down pon phone wid, yuh know. Can see it pon yuh. Yeah, right. Yuh body just tough like a turbine. Like yuh face. So what, yuh walk up. See all the rain. So fi yuh man nuh deh fi yuh yard? No, sir, girl. Mi cool, and mi know what mi husband tek. Mi know mi can put on, 'cause can go home inna wet up clothes. Mi just know yuh wear yuh clothes. Girl, a just joke, mi nuh waan sick. So yuh nuh bring no clothes at all? Yuh a go river, yuh nuh bring no clothes? Mi never did a go inna water. Remember, youth dem fi go inna di water, girl. Yuh nuh remember? Yes. No, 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 mi have something else, so. Go look if mi have something. For real? Yuh nuh want clothes? No, to yuh. One sec. Yeah, mi a put on dem, yeah. Mek sure seh mi get dem back. So mi must get dem back. I don't want dem. Give mi attitude, man. See, I'm gonna come home. Girl, come Nikki! On, tight skirt. Nikki! Jordan! Wah gwaan? Wah yuh a do, man? Yuh nuh see a DJ? Yeah, man. So yuh name pon YouTube? Puppy Dan Viva, man. So wah yuh road manager? P-Dog, man. P-Dog. Wah yuh a do, yuh do? No, seh Nikki fi come check. From when Nikki gone, mi think a dung yuh yard in deh. So Nikki gone from morning and call mi? Nikki gone from morning. From last night, mi nuh see Nikki. Mi nuh know wah yuh a chat bout. Then mi think a dung yuh yard in gone. No. So mi know more while him left, mi know seh him a come check Jordan. So mi straight a dung a fi yuh yard in deh. This nuh look right. Right now, mi nuh even want daddy even come catch yuh, 'cause mi deh pon him death list, yuh know, man. But yuh a gwaan, mek sure yuh subscribe to mi channel, man. Yeah, man, yuh see, Puppy Dan. Puppy Dan. Alright, let's see her. Yeah, yeah, man, can sing, man, man, sing, man. Yeah, mi, man, sing it, man. Alright. Mankind mek mi nah no love inna mi heart. Mi laugh, but mi nuh trust none at all. Mi get a lot of hurt and mi get a lot of scars. No bad tune. Yeah. But yuh know seh mi deh pon di list. Yeah. Can't stay too long. Mi a call her and switch part today, yeah? Yeah, man, but mi serious seh a yuh him come link, man, so mi know. No, brother, no mi. I never did. Everything is there. No, Nikki nuh deh. Alright, let's see her, yeah? Alright. Alright. Check if a bun him a gi yuh, yuh know. Look at that. 'Cause when a mi sister, yuh fi bun him two box, but don't kill her. Alright. Alright. Jordan. B, yuh just enjoy weh just a while ago. Yeah, man. But yuh haffi do it so rough. Hush, man, mi know seh di kind a rough, yuh see mi. But yuh haffi tek time, though. Hush, man. B, mi gi yuh dis good, good up body yah, and yuh gi weh mi something. Yuh know seh mi a go kill yuh and dat gyal deh, 'cause yuh know seh mi head mad. Come to man, baby. From mi see yuh, a just yuh alone, yuh see mi? Mi alone. Anyhow mi get no phone call and yuh see yuh gi weh dat, yuh dead. Yuh and dat gyal deh dead, and yuh know seh mi head mad and sick. And yuh know mi already, yuh know. Nuh fi ramp wid mi and my something, yuh know. Yuh hear mi tell yuh? Baby, dat will never happen, man, to yuh, man. So yuh wi seh, when yuh go out a road, so yuh wi seh yuh go out a road, yuh find yuh and cheat pon mi, yuh know, so mi kill yuh. A weh dat a go, man? Just relax and be happy. Relax. A who dis? A who dis in yah so? So imagine mi head just seh, and dis yuh come and seh I do have other gyal in yah so. After mi head, oh yeah, what dis? After mi head just left, and it's Yeah, mi a seh, no, man. Yeah, mi a seh nothing never happen, yuh see mi? Nothing never happen. Brother, mi head just seh, just imagine that. And yuh come yah so with other gyal inna bed, asleep with, and yuh not even know if mi a go give yuh back a chance, yuh haffi seh yuh a work out things, yuh think bout it, brother. Yuh just run come do dis. Watch out, man, yuh done seh. And mi seh dis happen before we break up then. And I, relax, man. And I tell yuh, I seh, yuh know, fi see what a go happen, brother, and I seh, Yuh done seh yuh done already, so mi nuh know what mi can do. Brother, test mi did a test yuh. Like dis. Yo, yuh done call, seh yuh done already, so mi must walk for dis one, yuh see? God, dis nuh worth it, dis nuh worth it, dis nuh worth it. Yuh see seh di young bwoy gwaan lef mi. Aye, mi a seh, weh wi a fight for? It's a foolishness weh wi a fight over. But, alright, let mi just, let mi just squash up dis and be friends and done with it. And done. 'Cause I see di idiot bwoy gwaan lef mi. Aye, mi a seh, foolishness, come park, wi a hold up on yuh and squash dis. Exactly. Mi seh a waste man dem yah always a tek up. Girl, mi nuh know. Better mi just mek him gwaan. And mi another idiot too a tek up him same. Girl, mi see yuh a walk from Flatbush now. Oh, yuh did see mi? Mm-hmm. Well, I see him bwoy. And yuh really gonna pick up the bwoy when mi dash? Girl, mi never know seh a so him stay. Mi just a find out now. That's why mi nuh want him, but mi nuh know now. Pick sense out of nonsense, we know now. Right, yuh see, we a catch him and run away and beat him. Grab him and hold him and beat him. Yes. And mek him sure seh yuh nuh fi ramp wid wi. Yuh nuh ramp wid gyal. Yeah. Nuh tek gyal fi no yam a bed and yeah, no yam. No yam nuh print pon wi forehead. Right deh so. Right deh so. Anyways, mi a go up, yuh know, but remember, wi a buck him all the way and wi a beat him. Right deh so. Right. Later. Yeah. Hachi. Evening. What's up, man? Deal wid di something, yuh know. Man, di girl turn friend and everything. Wah yuh a seh to mi? Yeah, mi chop dat piece a food deh already, long time. So mi deal wid dat time deh already. And di girl turn friend and everything. Yeah, and dem invite mi to one sleepover next week. Yuh serious? Serious as a judge. Dis one here long time, so. Next week when? She seh she a go mek mi know, yuh know, 'cause mi give her mi digits and everything. It'll be a weekend, so. But di school a dry during the week, yuh know. Right, dat mi like, 'cause yuh see right now, dat computer deh, somebody really want it, so I need to get in there. Yeah, man, yuh all get everything. So yuh good though? Yeah, mi good, yuh know. But as yuh a talk, one likkle incident happen, yuh know. What though? See, same girl weh mi go link, dawg. Di same girl and fi mi friend nuh fight. Fight? Yeah. Fi what? Oh, one likkle idiot bwoy. Jesus Christ. Well, as yuh can see, I clean, I clean up right now. Nikki nuh come in from last night, yuh know. So mi a go and rake yard still, 'cause mi a try show dem seh, all when dem nuh deh, mi still can do things. So which part she gone? Listen now, yuh a fast too much, yuh know, likkle girl. Gwaan, gwaan, gwaan weh yuh a go. Mi have a power. No, mi come a fi yuh yard, yuh come run fi yuh yard, like I seh mi want fi come in yuh yard. Because yuh a rent yuhself again. Gwaan. All a di time mi get fi mi money, yuh hear? Gwaan. Sure. Right. Mi business weh mi daughter waan go. Mi only waan know seh mi kill him when him come in. One machete slap. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits. Don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.